Tikulandeni okondomvera komanso tikuthokozeni posankha kuchuna channel chimenechi cha Nyasa Voice Box pamene tipereka mpata kwa Malawi kutazika maganizo awo pa nkhani zosiyanasiyana kuno kwathu Malawi, makamaka nkhani za ndale komanso kayendetsedwe ka dziko. Ndokapapo nkhani ya kayendetsedwe ka dziko, nkhani imene ili mkamwamkamwa masiku ano ndi nkhani yokhudzana ndi misonkho. Boma la Malawi motsogozedwa ndi chama cha Democratic Progressive Party apanga chiganizo chobweretsa misonkho imene ndithu Malawi tidzilipira. For example, abweretsa msonkho pa nyumba za renti ino amene muli malandilodi akuti mukalandira kuchokera kwa tenanti muzichotsako pang'ono kupereka kuboma ngati msonkho. Komanso pa chiganizo chine chokuti anzathu amene machita za betting mukawina kumeneko atinanunso mudzipatulako pang'ono nkupereka kuboma ngati msonkho. Nde nkhani zikachitika ngati zimenezi pamakhala zambiri ndithu zolankhula. Ena amana kuti ayi zimenezi ndi zabwino, ena amadandaula kuti ayi zimenezi mukutipsinja. Ndiye pano tabwera ndi mkulu wina amene akulankhula kuna kuti chonda Malawi tisafulumire kukwiya kapena kuti kudandaula chifukwa chokuti dziko kuti lipite patsogolo limafunika misonkho. Patikali pano Amalawi boma lanu silimatolera misonkho yokwanira, ndi kuti zinthu ziziyende tipite patsogolo ngati dziko komanso kuti zinthu zikhale zokomera ife Amalawi pakufunika ndalama, ndipo ndalamazo zina kuti zichoke ku misonkho yathu. Ndikhale mozi pano Nyasa Voice Box tamvera akulu amenewa akamaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompa pa Nyasa Voice Box. Izizitu ngakhale nakutumiza chanchani koma baba isazidandaule. Palibe dziko limene limayenda opanda misonkho. Even if you can go to Canada, America, South Africa, misonkho imene akuipanga kunokoyi zangovuta kuti mwina ikubwera mu nthawi ina kuti ambiri tisanapangidwe civic education, tisanaphunzire zambiri. Koma ilibe kuna kuti ili ndi vuto ayi. Dziko la Malawi kuti liyende amadulidwa kwambiri msonkho. Tikatitu msonkho osatitu zina zayi. Febali pay timati pay as you earn. Imene yoyo amadulidwa ndi ma civil servant amene akugwira ntchito mboma. Tizimene apangira lani kwambiri ku dziko lino kuti liziyenda. Komano kumbali yona kuti anzathu ena akupanga chani. For example, munthu akhoza kukhala ni nyumba zokwanira 20 or 10 or 15. Sakumudula msonkho wina aliwonse. Yeti civil servant amene akukhala nyumba zimenezo akumudula msonkho ku ntchito wake kumene akugwira ntchito. Ndalama imene akusala nawo akukayipereka kwa landlord. Landlord ona kuti nyumba zimene akupangazo sakumudula msonkho wina aliwonse. Maiko anzathu tikapita ngati maiko ochita bwino ngati South Africa chanchani, munthu akhala ni nyumba zosapitilira ziwiri samudula msonkho wa nyumba ziji. Komali samene nyumba za lende zopitilira 4 zitatu kupita kusogolo amadula msonkho. Siza chilendo izi zayi. Zangovuta ona kuti ambiri sakutha kuzimvesa. Pepo ndeti invesa ambiri sakutha kuzimvesa. Chifukwa wa masamba akatenga masamba ake agulisa tanaposi. Akupitisa pansika telekezi ngati pantaja pa kugulisa kaya kugulisa kumulibwaje akagulisa kuti ye ujaye wamadusa anthu achiphaso amabudulira msonkho. Kodi munthu amene ali nyumba oti mukukhala anthu alendi iye ujaye chimene akupanga contribute akupereka kuboma ndi chani kweza kuti palibe. Misonkho itisadane nayo koma civil servant ambiri akuona kuti misonkho yetu ili bwino, kwa hiyo sakudandaula muzadaba kuti ma civil servant sakudandaula. Akudandaula kwambiri ndi anthu amene ali ni nyumba zochuluka. For example, pala anthu ena anaba mboma limene lapita lichalo amanga nyumba 70, 80, 60, 20 chani, iwo aja sakukhomera msonkho wina aliwonse. Yeti koma nkhale nyumba ja kuti kuchitike milandu, kuchitike kufe munthu kupanga chanchani, ndi boma lomwe limakhala responsible. Ndi chifukwa chake akuna kuti tituse msonkho uwu. Msonkho uwu wangoyamba kuno mwa chilendo ngati ku Malawi, koma maiko anzathu unayamba kalekale. Ma civil servant ambiri sakudandaula kuti ati akudulira msonkho chani ayi. Komanso asamakunamize na anthu. Ndalama zimene zikukambidwa anthu kuti akudulidwa ma 20,000 chani akunama. Isi 3,000 chakuti 2,000 chakuti zikutengera ndi grade. Inemo ndimva amene kuyankhula. Isi 3,000 chakuti 2,000 chakuti chanchani ndapangapo ine ma balancing okhuzana ku HR, ndapangapo ma balancing okhuzana ku mbali ya accounts ya dziko linoli. Koma sipaliwe mwa ululepo 20,000 ngazimene zikukambidwa ziji. Problem ina kupeza kuti shatu yake ya sala yake kuti ye akunama. Amina akulira aja ndi anthu ona kuti iwo accumulation ya wealth yawo yachuma chawo is beyond over 20 million. Ndiye khala choncho. Kodi iwo achata akakumana ndi vuto amadalira soboma lomwero. Lapange compensate, lapange zinthu zina zake. Yeti iwo aja sakupereka msonkho. Msonkho umene wakhala kuyendesera dziko la Malawi linoli ndodulira kuchoka ku civil servant. Chiwo muchiziwe. Uja amene mapiteka kusopo mukagula
kaya mugula chani ndi waung'ono compared mino madulira 770 ine amene ndikuyankhula panopa ifeyo olowina katatu wabwera panopa ine amadidula 102,000 msonkho pa mwezi una uliwonse zimene ndikuyamba panopa ndili ndi evidence ndiponso ndili ndi umboni onkhale kupanga cheke my pay slip mukuona pamene papo paine ndikhamira kulidula ndiye wina wake ali ndi nyumba 20 ali ndi nyumba 15 yeti sakudulula msonkho ina uliwonse zimenezo nzoona maiko anza athu munthu akhala ndi nyumba zokwanira fulo pita kusogola mabudula msonkho uja uthandizira iye ujanso pakakhala mavuto ena yake ija boma limamuthamangira mwachangu pa msonkho paja pali ma condition mumakafira ma condition form nyumba nije ikakumana ndi vuto ikakumana ndi chani boma lizikuthandizani koma ena ake sakumvesa zinthuzi ende amene akulira kwambiri ndi anthu ona kuti abandu amazambiri m'bomamu accumulation ya wealth yawo ndiyo chuluka isi beyond 20 million komanso kumalawi kuno msonkho tu uchulidwa uzimudula munthu amene ali over 25 million munthu amene ali beyond ni below that amount sangamudule tu msonkho winawo ayi tatenge makolo athu aja akudulidwa msonkho kumiziko jako kumadulako akapita pasika yona ake kaya apita kuti kaya muzomba moja apita kuti atenga masamba atenga mabilinganya awo amakadula kachephaso kuti munthu amene ali ndi nyumba zake akupangisa lendi ende akupindulira bear in mind that ena inu muli ni malo muli ni nyumba zimene simunazipangise lizi kuboma nyumba zanu zija mukupanga land mukupanga rani mu malo lakwika chifukwa malo ngati ine muli nawo mukapangise lizi boma lizimapeza kokena kake koma malo simunapangise lizi mungokhala malo ambuye anu malo acha abambo anu malo acha njanjani simukudula msonkho ina lonse yeti malo aja kuti apeze kumeko ndi civil servant amene akudulidwa msonkho civil servant ndoti mukakhuta muwa mukapanga chanjani mamutu kwanaso mukuona pamenepo zinthuzo ndizowawa msonkho ubwere ndipo maiko anzathu achita kunena kuti ubwere ukabwera umene uja zichita bwino lero lino taona ni ma filling station mungofikira anthu kuthira mafuta kumapita zapheratu pamene pajapo ena amene akulirawa ndi anthu ona kuti sakuzisata palibe dziko limene limayenda osadula tax palibe kusanamizane ayi tax ndi business imene boma limapanga mwina ngati lankhula malakwika mundikhululukira koma ngati mwandimvesa imene ndikuyankhula ineyo muchitole bwinobwino wina ndi nyumba zake 5 sakudula msonkho inu mukapita kugula sopo kena kake mukuperekako ine ndikukagula sopo ndikupereka kena kake kupatula kuti ndikupereka kameneko komanso boma limandidula ineyo 102,000 pa mwezi unalose mbwere ine munthu amene angapange challenge nimuonese ujeni yanga pay slip yanga I don't hesitate chiwecho muchiziwe ndiye mgazeti pa mwezi osangudula amene wina akali ni nyumba 20 akukhala anthu alendi palibe msonkho nazo anthu akati aphyera momo ni magesi alipanga chenjani azafuna kuti boma limpange compensate ndizoona abale titenge ni umunthu tisaononge ziko ndi lathu ena amene akulira awanda anthu osathandiza china chilichonse likakhazikika ziko linoli fusani maiko amene akukhala anzanu maiko ena ake kaena muli ni maiko akamenzana ochizana kali Dubai kaya ku South Africa, Joburg, Cape Town, Johannesburg, Soweto, Pietersburg. Bear in mind that those people, they are paying taxes. If they have the houses more than 3, any more than 2, upper ground, ina magari moto. Amadula misonko. Magari moto mwewa. And check your gari moto. Ngati muli ababa mkukamba muli gari moto. Muibage check pa number plate pajapo. Panali bida ina number 2026, ina 27 panopa MRA. Under traffic regulatory authority. Akugwira gari moto zibaye zona kuti validation ya misonko yomwe imaika pa gari moto yayi paje pa number plate yanu ijayo imene yapanga expire. Afuna zona kuti gari moto ikuyenda dika mina sikuyenda mukakhomeleso msonko. Yeti binanga ni nyumba 67 angochaja ma 80,000, ma 70,000, ma 120,000 koma sakupeka songo kuboma. Koma chikavuta chinthu china chake afuna boma mwana upange compensate. Akula tendise kuke maso.